D wagi. Lxir merra fell-awen, ar tedwilt-nwen, tadwilt tcerɛit i d-ittuɣalen yal lǧumuɛa. Tadwilt anda ad nili yid-wen si tura aramma d ttnaṣfa n wass, anda imsefliden, timseflidin-nneɣ, zemren ad ɣ-d-sewlen ar sin wuṭṭunen n Radio Tizi Uzzu, amek twalfem, yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-tefkem iseqsiyen-nwen i icudden ar tcerɛit, ar ddunit, ar tmetti, akka ad nettraǧu iseqsiyen-nwen s lferḥ, akka ad yili kud-nneɣ Ɛebdennur Abasan si deffir tmacinin. Axir, Muḥemmed, seqsi amezwaru. Ṣbaḥ lxir. Alu. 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 Ṣbaḥ lxir a ccix. Alu. Alu. Alu, ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya, a xuya Muḥ. Aslama-inek, aseqsi-inek, ma ulac aɣilif. Lǧumuɛa mubaraka. Amin, amin, ajmaɛin, ncallah. A ccix, sɛiɣ yiwen uproblème. D lxir kan, ncallah. Nemɣunza nekk d madame. Ur d iyi-tettili ara, nettat weḥd-s, nekk weḥd-i. Ɛerḍeɣ belli ad nemsefham, teggumma, daymen kif kif, daymen kif kif. Ur ẓriɣ ara amek i d lḥell-is, amek ara xedmeɣ. Wagi d aseqsi-inek? Arraw-is ur cliɛen ara deg-s, unfen-as. Arraw-is, kra hedreɣ yid-sen, ugin ad iyi-ḥessen. Alors, aql-i weḥleɣ amek ad d-afeɣ lḥell, amek i d lḥell-is. Ma yehda-k Rebbi, ma yehda-k Rebbi, ad tḍebbreḍ fell-i, Ncallah. Ad xedmeɣ. Ncallah. Ad tesleḍ tiririt cwiya kan. Ad nɛeddi ar useqsi n Nura. Aslama-inem a Nura. Alu, ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, amin, ajmaɛin, ncallah. Ncallah. Bɣiɣ ad k-d-seqsiɣ a ccix f yiwet lḥaǧa, asmi yemmut baba-s, yeɛfu Rebbi, mi yewweḍ 3 ayyam, tella tesɛa weltma d Massa. Ur zeddiget ara, ad ak-d-iniɣ. Umbeɛd mi truḥ ad tẓur, truḥ tebɣa ad truḥ ad tẓur baba, puisque tusa-d nettat ur telḥaq-itt-id ara. Tenna-as ilaq ara truḥ ɣer tmeqbert, ilaq ad tiliḍ zeddigeḍ. D acu lḥukm-ik deg wannect-agi? D aya aseqsi-nni? Tin ayen zeddiget ara, ilaq ara truḥ ɣer tmeqbert ad tẓur ugad yemmuten. D aya d aseqsi? Nefhem-d aseqsi-inem. Amek? Wagi kan i d aseqsi-inem, d wagi kan? Ah, wagi kan d aseqsi-inu, ah. Ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah. Nɛeddi ar useqsi n Samiya, slama-inem. Allô. Ad nsel, axir, axir fell-am, axir. Allô. Anɛam, anɛam. A ccix, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Anɛam. Voilà, a ccix, nekkini, ça fait pas longtemps i d-nezweǧ, qrib ɛamayen, ɛbarek. A ccix, ruḥeɣ s axxam-nni, ufiɣ axxam-nni yeččur aṭas n teflatin, argaz d tmeṭṭut, ad t-yerḥem Rebbi. Amek, amek, acu tufiḍ uxxam? Ccix, temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, tesɛa sin warrac, snat tullas, yesɛa snat teslatin. A ccix, des fois xedmen-d akka lmacakil, wellah a ccix, ad ttxiqiɣ, ar nekkini, angoisse, ad ttxiqiɣ. Ku bɣiɣ ad sɛuɣ lfitna gar Sidi Rebbi, ttagadeɣ Rebbi subḥanahu, yenna-yaɣ-d: "ولا تأتوا أنفسكم إلى التهلكة". A ccix, tura bɣiɣ ad kemmleɣ, ugadeɣ lmacakil, wellah, je suis très sensible, je suis très malade. Mais ugadeɣ lmacakil, ur rebḥeɣ Rebbi, ddunit wala laxert. A ccix, nekkini nwa-yaw d lxir, bɣiɣ xedmeɣ ayen yelhan. Mais des fois, a ccix, ttawḍen-iyi-d warrac-nni, qqaren-iyi-d: "Acu kemmini ṭwal, ṭwal, d acu xedmeḍ da?" Ttqaren-iyi-d lehdur, wellah ma zemreɣ, a ccix. Nekkini uɣaleɣ ḍaqeɣ, ḍaqeɣ. Nekkini bɣiɣ xedmeɣ lxir di ddunit uqbel ad mmteɣ. Nniɣ-asen, yayen nekk usiɣ-d d tigujilin, ad ten-ḥamiɣ. Finalement, a ccix, ufiɣ-d ay ttekmil din. Uɣaleɣ-d ṣṣbeḥ, 50 sna di leɛmer-iw, mazal-iyi ay ttekmil din. A ccix, weḥqeɣ, berdeqeɣ. Ɛyiɣ, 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 uɣaleɣ ḥaca imeṭṭawen, uɣaleɣ tḥeyreɣ amek xedmeɣ i ddunit-iw. Argaz-iw, amek i ttili meskin, ad d-yenṭeq aḥlil, ur d-yessenṭaq ara, yessusum kan, yettawi akka. Nekk ufiɣ ay tḥeyreɣ, a ccix, ugadeɣ ad xesreɣ ddunit laxert, ɛerqen-iyi allen-iw, qqatent ttẓallit. Ma a ccix, ɛyiɣ, ur ḥeqqeɣ, bdan ɛyiɣ. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ad d-yefk Rebbi lxir, ncallah. Alu, ad nɛeddi ar Ṣafiya. Slama-inem a Ṣafiya. Ah, xir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Anɛam. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ a ccix. Aha, am nsel. Bɣiɣ ad k-iniɣ akka. Baba deg uxxam-nneɣ amek nettɛici. Ccɣel baba zik yella normal, bien ɣur-neɣ waya, uɣal-d ass-a yettubeddel. Aha. Yettubeddel, ccɣel xas ad nruḥ nekti d yessi-s, ur d-yettmuqul ara, ad d-yini acu k-id-yewwin, iɣer d-tusam. Tura neẓra amek ara nexdem, ccɣel neccak ciṭṭaḥ deg-s, ma yella kra i s-yettwaxedmen neɣ. Nebɣa ad t-nexdem ṛṛuqya waya, ur nezmir ara, xaṭer netta yettamen akk lecɣal-agi. Ɣef ayɣer ibeddel, ɣef ayɣer ibeddel, a Ṣafiya, ɣef ayɣer, ɣef ayɣer ibeddel, acu ssebba, yeɛni? Ur neẓra ara, ur neẓra acu ssebba, d annect-agi, zik yella normal, mbeɛd ur neẓra acu ssebba. Nettɛic akka s normal. Waya, mi tura ɣef yemma ittubeddel, ur yeḥmi ad isya wayis, ur yeḥmi ara ad s-tehder, ccɣel akka. Daɣen, akken ccqan, akken ccɣel, tella tameṭṭut tettɛic akken deg uxxam, akka, abdagi ittubeddel akka, tah, ccɣel yaṭac imi ɣur-s tura kan nettat, nekkti i d-cayya-nneɣ, umbeɛd ur neẓra amek ara nexdem. Yeɛni, akked yemma-m, yeɛni, lɛalaqa telha, yebɣa ad d-iniɣ. Anɛam? Akked yemma-m, akked tameṭṭut-is, labas, ulac, yeɛni, lmuckil. Nekkti akked yemma-tneɣ. Aha, baba-m akked tameṭṭut-is. Zik, ulac lmuckil zik, mais d'un seul coup tura iḥmi ad isya wayis, iḥmi ad tefk ṛṛay-is. Ccɣel tura tettɛic deg uxxam-nni, ccɣel tella kan akka. Mbeɛd ccɣel kan tḥeyya, ccɣel akka, ulac wi yeẓran atmaten-iw, ccɣel zik i d-découvrin ccɣel-agi. Xaṭer atmaten-iw zewǧen akk uxxam-nsen akk i llan. Nekkti nebɣa ad nẓer acu n ssebba, ayɣer, acu n ssebba, nebɣa ad t-nexdem ṛṛuqya, netta yettamen s lecɣal-a. Nebɣa ad nẓer, win aɣ-d-fken akka lḥal, ad nẓer amek tamsalt, ad nẓer amek tella. Ncallah ad tesleḍ tiririt akka tura, cwiya kan, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi n Ɛaziz. Slam ɛlikum a Ɛaziz. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. جمعة مباركة يا شيخ. آمين أجمعين إن شاء الله. A ccix, mačči d lbaṭel wagi, wa yesɛa amuḍin, wa ileḥḥu ar sbiṭar, wa iruḥ ar ccɣel-is ar l'aéroport, wa yewwi-d amɣar yid-s. Ad d-taweḍ tura ar ubrid, ad tafeḍ akkagi n iberdan akk ɣelqen-ten fell-aneɣ, a ccix, ad n-id-yehdu Rebbi, ncallah, a ccix. Ad n-id-yehdu Rebbi, ncallah, a ccix. Ncallah, ncallah. Saḥit, a ccix. Asselmek, ruḥ di laman. Ad nɛeddi ar useqsi n Maǧid. Aslama-inek a Maǧid. Allô. Aslama Maǧid, ad k-nessen. Allô, السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Aslama Maǧid. Aslama ccix. Aslama. جمعة مباركة. إن شاء الله، إن شاء الله ad d-yawi lxir, إن شاء الله. Ɣur-i sin iseqsiyen a ccix. Anɛam, amezwaru. Alors, lweqt-nni, ɛla kulli ḥal, lliɣ meẓẓiyeɣ, mi tura xeddmeɣ, teggra-d ttxemmimeɣ fell-as, ur ẓriɣ ara amek, waqil sɛiɣ 13 ans di leɛmer-iw. Nɣiɣ sin imcac, exprès, ur ẓriɣ ara lweqt-nni igerdan lɛeb, nɣiɣ-ten exprès. Tura teqqim-d deg uqerruy-iw, ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Wa, aseqsi wis sin? Anɛam? Wagi nefhem-it-id, aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, sɛiɣ problème akked temɣart kemma, mačči d problème, ɛla kulli ḥal, sɣur Rebbi lɛalamin, ẓer amek d ddeɛwessu, ma qqaren d ddeɛwessu neɣ ur sɛiɣ ara kan amek. Ttxaṭareɣ. Ur ẓriɣ ara ad ruḥeɣ deg si lǧameɛ, ttxaṭareɣ normal. Mi yenfa ufraɣ, mbeɛd dayen. Teẓẓay fell-i, teẓẓay fell-i. Même teẓẓay fell-as, ur ẓriɣ ara. Tagi yemma-k, yemma-k tagi? Yemma. Alors, ur ẓriɣ ara amek, deg wass n leɛwacer tettɣafar-iyi, ad ruḥeɣ direct di lǧameɛ, ad ruḥeɣ direct ad ttɣafareɣ. Mi tɛedda lmeɣfra, après, ad nuɣal kima lɛada. Amek kima lɛada? Ha? Amek kima lɛada, amek? Theddreḍ ara yid-s? Ur heddreɣ ara yid-s, ur ẓriɣ ara amek. Ayen, yella ssebba, ulac? Anɛam? Ma yella tella ssebba, akka ɣef acu, yeɛni ur theddreḍ ara yid-s, ma tella ssebba? Neɣ ulac? Wellah ma ẓriɣ d acu n ssebba. Ulac acu yellan, ur ẓriɣ ara amek. Ulac acu yellan gar yid-s. Ulac acḥal n lxir i yellan gar yid-s, mi akka ur ẓriɣ ara ayɣer. Ɛla kulli ḥal, ur ẓriɣ ara, balak ma tella, ma yella lehlak-agi héréditaire, yesɛa-t baba-s, ur ḥṣiɣ ara kan amek, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. D nettat ur iheddren ara yid-k neɣ d keččini? Di sin, am kan nettat. Tettruḥuḍ ar ɣur-s ussan, yeɛni, nniḍen, yeɛni, mačči Lɛar acu ɣer tɛedda akka d abrid, ad s-iniɣ ssalamu ɛlikum, akka ma terra-t-id terra-t-id, mačči d ɛedda d abrid. Tagi d yemma-k, mačči d tamɣart-ik, d yemma-k. Netta daɣen akka ccix thedder-d yid-i, thedder-d yid-i s leḥya, tezmir ara ad tekfuḍ awal-is yid-i. Ncallah, nfehmeɣ-k-id, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Cwiya kan, ncallah. Ad nɛeddi ar useqsi n Karima. Sslama a yemma Karima. Axir. Axir, lɛafiya. Axir. جمعة مباركة إن شاء الله. Amin, amin أجمعين إن شاء الله. A ccix, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, acu n lḥukm win iɛettben lḥayawan, yernu t-yenɣa ɛamdan? Aha, tura lɛebd-agi atan yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Acu nezmer ad nessufeɣ fell-as lkeffara, akken ad t-yeɛfu Rebbi, ncallah? Acu useqsi nniḍen? D aya, a ccix. D aya, ruḥ di laman. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Nɛeddi ar useqsi n Zuhra. Sslama a yemma Zuhra. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. جمعة مباركة. إن شاء الله، آمين أجمعين. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Argaz-iw nekkini, axxam nutni d imrabḍen. Axxam-is netta neɣ axxam-im kemmini? Nutni d imrabḍen, nekkini taqbaylit. Sɛan lɛadda, ilaq ad zewǧen d imrabḍen. Umbeɛd jeddi-s n urgaz-iw, yugi-yi, yenna-yas i urgaz-iw ur tettaɣeḍ ara, ḥaca nettat ur d-ikecmen ara axxam. Umbeɛd argaz-iw Ben yuɣ-iyi. Ddiɣ s axxam-nsen, aniɣ kra, umbeɛd jeddi-s n urgaz-iw yewweḍ leɛfu Rebbi. Avant ad yaweḍ leɛfu Rebbi, yenna-yas, ccɣel ma yedɛa-yi belli ur seɛɛuɣ ara dderya. Xas malgré ad kecmeɣ axxam-nni, ur seɛɛuɣ ara dderya. Imi zeɛma qqaren-d ccix-agi, ccix ameqqran zeɛma amɣar-agi, ccɣel ma yedɛa-yak, yettaweḍ meḥsub. Imi tura mbeɛd, avant ma ad yemmet umɣar-agi, jeddi-s-agi n umɣar, yenna-yas i urgaz-iw, yenna-yas awit-iyi-t-id, iruḥ urgaz-iw, yeḍleb-as ssmaḥ, wala yeḍleb-as ssmaḥ. Tura aql-i 6 snin ayagi mi sɛiɣ ara dderya, nnan-iyi-d yezmer lḥal d annect-nni, d amɣar-nni i m-yedɛan, s ur sɛiɣ ara dderya. Tura ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Est-ce que ruḥeɣ ɣer uẓekka-ines, meḥsub nekk ur ẓriɣ ara belli yedɛa-yi-d. Mi yemmut, ruḥeɣ ɣer uẓekka-ines, ḍelbeɣ-as ssmaḥ, mi ur ẓriɣ ara acu nniḍen i xedmeɣ, est-ce que d annect-nni swayes ur sɛiɣ ara dderya, neɣ sɣur Rebbi, ruḥeɣ ḍewweɣ, nnan-iyi-d irgazen, ulac acu ten-yuɣen, kemmini ulac acu ten-yuɣen. Tura ma i d-tenniḍ amek ara xedmeɣ, acu i ilaqen ad xedmeɣ, ncallah. Est-ce que d annect-nni? Ncallah, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi n Werdiya. Slama-inem a Werdiya. Alo, yesselmek. Ṣaḥit, axir a ccix? Axir lɛafiya, axir. A ccix, bɣiɣ kan ad k-id-sseqsiɣ, nnan-d ma txedmeḍ, zeɛma, acḥal zeɛma astaɣfirullah testeɣfreḍ deg wass, yelha mliḥ, mliḥ. Aha, d aya, seqsi. A ccix, bɣiɣ ad d-iniɣ, nnan-d Rasul yettẓalla, ma iɛeddi lɛica, ma tẓalleḍ lɛica, 8 rekɛat, ur ẓriɣ ara ma tent-sdukleɣ i 8 neɣ ad tẓalleɣ snat snat. Aseqsi nniḍen? D aya-k a ccix, d aya-k. Allah ibarek, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Nɛeddi ar useqsi n Azwaw. Slama-inek Azwaw. Lxir a ccix, lxir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Azwaw, seg Iḥbib Waddu neɣ seg Waḍil akken i k-iwin-id. Kif kif, Waḍiya irkelli d tuddar, yeɛni, Allah ibarek irkelli. Xeyr nnas, ncallah. Meɛna sɛiɣ sin iseqsiyen akkagi, d imecṭaḥ neɣ ma d tlata, meɛna sɛan lmeɛna. Amezwaru, acu-t? Aseqsi amezwaru, bɣiɣ ad ẓreɣ, ad ẓren lɣaci, amek yiwen, par exemple, llan lɛibad, aql-aɣ akk ad nettẓalla, nekkni ad nekcem akk lǧameɛ, tikwal ad ntedden, ameɛna llan lɛibad ad ttẓallan, d irgazen d tilawin, ad tafeḍ ad ttseddiqin, ad ttseddiqen ḥninit, zeddigit, ameɛna deg yiwet n lǧiha, ad ḥetten tid i imeɣban, akked tid i tmeɣbatin, imeɛḍar, timeɛḍar, igujilen, aṭas n lecɣal, alors bɣiɣ awal-agi ixuṣṣ aṭas di ddin n Lislam. Ur ixeddem ara lɣaci akkagi, ara i d-ufeɣ lɣaci am wigad-agi. Tis snat, tuttra tis snat, aseqsi amezwaru neɣ tuttra tamezwarut, tis snat daɣen, ayɣer tilawin neɣ lwelkat, wala iterrasen neɣ irgazen, ttḥemmilen ad lsen leḥwal iberkanen, ma di lǧanaza, dak mačči d leḥwal iberkanen i ttlusun. Leḥwal-agi reqmen akkagi, izegzawen, icebḥen, ikustimen, tilawin, ad tṛuḥ tmeɣra, ruḥ ad tzewweq akk iman-nsent, kicbi ya Rebbi, ma ala lǧanaza, leḥwal iberkanen, i iǧuzen, wala leḥwal-agi nniḍnin. Tis tlata, llan wigad yettruḥun ar tmeqberin, ad ttɣiman akkagi, kul ass kan ur ilaq ara, ameɛna ma yili deg wass n lǧamuɛa, deg wass n unejmaɛ, akkagi, tmeqberin, ad s-netwayen lɣaci ula anga qqimen, yiwet tmeqbert ur tesɛi ara anga teqqimeḍ, ɣas teqqimeḍ wacu uɣilif, pourvu ur yessemsax ara bnadem. Ma d tis ṛebɛa, llan lɛibad daɣen yettruḥun ar tmeqberin, ad ttrun, ad ttrun dinna, ad ttɛezgurent tilawin neɣ irgazen, ur icebbi Rebbi dinna, d leḥram, ur ilaq ara ad tɛezgreḍ, ru d imeṭṭi xfifen, teɣreḍ ddeɛwa n lxir, ad d-tawiḍ ayen yelhan. U tanemmirt-ik a ccix, tanemmirt. Yesselmek, ruḥ di laman, tanemmirt-ik tameqqrant. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة مباركة، الجمعة ad d-yawin lxir, lehna deg yexxamen, ad d-yawin lxir i tmurt-nneɣ. إن شاء الله ad d-yawin ccfa s lɛejlan i yimuḍan. إن شاء الله ad d-yawin ṛṛeḥma d lbaraka i lmumnin anda ma llan. Akka ad nebdu ad d-nerr tiririt ɣef iseqsiyen-nwen. Aseqsi amezwaru n Muḥemmed yusa-d ɣef, ma d-nini, ugur i yesɛa urgaz akked tameṭṭut-is. Yenna-d: "Nekkini, yeɛni, tura bɣiɣ ad ẓreɣ amek ad xedmeɣ i wakken ad ifru, ad tefru tamsalt-agi, anda ur ttemsefhamen ara, kul yiwen deg umkan-is." Yenna-d ula d dderya, yeɛni, ur nḥerwan ara, ttwalin akka, ur d-rran ara ddehn-nsen. Balak tamsalt am tagi mačči d lḥukm ccerɛi, yeɛni s umaṭṭaf-agi n Radio Tizi Uzzu, s ad tǧawbeḍ, axaṭer tiririt ɣef uguren n twaculin, ilaq ad teqqimeḍ, ad tesleḍ si lǧihat, ama urgaz, ama tmeṭṭut, ama n dderya, i wakken ad tzemreḍ ad tfehmeḍ mliḥ ɣef ayɣer. Axaṭer ma yella ur neẓri ara ssebba ansi d-yusa wugur-agi, yewɛer i wakken ad d-nini amek amdan ad yexdem. Lameɛna nezmer ad d-nefk akka kra, ad d-nenjer abrid amek ay ileḥḥu amdan ma yili ugur daxel n uxxam-is. Tamezwarut d awal. Xaṭer qqaren-ak acu iferrun, yeɛni, timsal-agi kulli, awal iferru-t awal. Yella ssebba, wagi donc. Iwakken ad teẓreḍ, ilaq argaz ad yeqqim akked tmeṭṭut-is, ad yehder yid-s. Ama dderya, ad ten-yeǧǧ mbeɛd. Dderya, xaṭer ur ilaq ara ad d-ssekcamen iman-nsen, kul ma yili ugur akka d amecṭuḥ neɣ d ameqqran gar ababat akked tyemmat. Ɣef ayɣer? Axaṭer nutni ad uɣalen, ttuɣalen. Argaz akked tmeṭṭut, acu ten-icudden? Cudden-ten, ama d-nini, izerfan gar-asen, lemqadra, ssmaḥ, ṛṛeḥma, lmaḥabba i yellan. Mačči kif kif am lwaldin ar dderya. Tagi dderya ur ilaq ad d-ssekcamen iman-nsen kul ma yili yiwen n wugur gar argaz akked tmeṭṭut-is. Alamma kan, yeɛni, tewweḍ lḥala anda walan belli ma yella kecmen-d iman-nsen, ad d-awin, yeɛni ad frun tamsalt, ad d-awin, yeɛni, zzyada i wakken ad tefru temsalt, i wakken ugur ad iruḥ. Ama kul ma yili akka ugur, ilaq d argaz ay qqimen akked tmeṭṭut-is i wakken ad hedren. Ilaq lḥiwar. Wagi, yeɛni, ula d ddin akka i d-iqqar, yeɛni, ibeddu daymen s wawal. Ula Ṛebbi sebḥanu, asmi d-ihder ɣef tmeṭṭut, yenna-d, yeɛni, واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. Yebda-d s lmawɛiḍa. Yenna-d argaz ma yella, yeɛni, yella ugur gar-as akked tmeṭṭut, tameṭṭut tugi ad d-terr aḍar, ilaq ad ixdem lmawɛiḍa. فعظوهن, lmeɛna-ines, ad thedreḍ yid-s, ad teqqimeḍ, ad twaliḍ. Akkagi kan i tzemreḍ ad tawḍeḍ ar ad tefruḍ tamsalt-agi. Tagi, wagi d abrid amezwaru. Mbeɛd ma yella tkemmel tmeṭṭut tugi, dinna ad iwali amdan amek ad iruḥ ar ddaraǧa tis snat, ama d-nini, d arraw-is, zemren ad d-ikcem ma yella meqqren, i wakken ad iwali ɣef ayɣer yemma-s-nsen tesɛa ugur-agi, ɣef ayɣer izmer, surtout ma yella mmi-s meqqer, yeɣra, yessen, yefhem, iwala, yezmer ad d-isekcem ama mmi-s, ama yelli-s. Axaṭer ilaq ad nruḥ s ddaraǧa ar ddaraǧa nniḍen. Il faut pas compliquer di temsalin-agi. Ulac axxam ur yesɛan ara ugur akkagi, ama meqqer, ama mecṭuḥ, ttilin, walakin daymen yiwen ilaq ad iẓer belli ssmaḥ yelha, lmu'min musamiḥ karim, ṛṛeḥma telha, awal ur ilaq ad yili d awal yettejraḥen, yeɛni irennun, xaṭer amek yeqqar, an awal n dir yeqqaz irennu. Ilaq ara awal ad ikemmel i temsalt am tagi. U ncallah ala lḥel ay af yiwen, ma yella yeqqim ɣef ṭṭabla, yehder. Nekni, yeɛni, iweṣṣa-yaneɣ-d ddin aṭas, aṭas, af ad teqqimeḍ, ad thedreḍ. Ula d widak ikefren, iqqar-d ilaq ad thedrem yid-sen. Ula d widak i yeqqaren Rebbi yesɛa mmi-s, Rebbi yenna-d: قل تعالوا, yeɛni, إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Rebbi yeqqar-asen: rwaḥem, i wakken ad yehder akked-sen Nnbi صلى الله عليه وسلم. Akka i ilaq yiwen ad yettaǧǧa cwiya si lḥeqq-is, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Wagi kan nezmer ad d-nini. Wa illa, ilaq wagi amdan ad yili dinna, ad isellem i d-nenna yakk laṭraf, yakk lǧihat, i wakken ad izmer ad yaweḍ ad iẓer ssebbat n ṣṣeḥ i wugur. Ad nuɣal ar useqsi n Nura, tehder-d ɣef, tenna-d mi yemmut baba-s, 3 yyam mbeɛd, yeɛni, tẓur-d wi zzyara-agi, tenna-d llan wigad i s-yennan ama nettat ama weltma-s, ay yilin s tarda, yeɛni ad tili di lɛada, ɛada n ccher, nnan-as ur ilaq ara ad truḥeḍ ar tmeqbert, xaṭer ilaq amdan ad iruḥ izeddig. Tura tamsalt-agi ulac ayen i d-yennan ur ilaq ara. Ulac. Ulac lḥadit i d-iqqaren ilaq ma iruḥ yiwen, ur yettruḥ ara. Walakin wagi min ladab. D ladab ad truḥeḍ zeddigeḍ ar umkan-agi, wakken ad tedɛuḍ. Lameɛna ma nedda-sen walakin tameṭṭut, hal tara tezmer ad tedɛu ma tili lɛada ccher? Iǧuz. Iǧuz ad tedɛu. F annect-agi ma yella iǧuz ad tedɛu, iǧuz ad tẓur. Ulac acu ad tt-imenɛen. Nezmer ad d-nini ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi i sen-yenna tameṭṭut ay yilin di lɛada n ccher, tebɣa ad truḥ ad teẓẓal taẓallit n lɛid, ur tezmir ara. Lameɛna yenna-yas tezmer ad teffeɣ, ad teqqim i ṭṭerf n lǧameɛ. Ṭṭerf n lǧameɛ, ad tsel ddeɛwa, yeɛni ma yella iǧuz ad teffeɣ ad tili d tama n lǧameɛ, iǧuz i wakken ad truḥ ar tmeqbert, mačči d taẓallit axaṭer ad teẓẓal, d ddeɛwa, d ddeɛwa ad tedɛu. Lameɛna ma yella yebɣa ad d-yini yiwen min lafḍal de préférence, ad d-yini, bien sûr, toujours yella ladab, ma yas-nini ur iǧuz ara, ulac ḥaǧa ay imenɛen annect-agi. Ad nuɣal ar useqsi n Samiya. Tenna-d 2 iseggasen n zzwaǧ. Aql-i tura deg uxxam urgaz-iw, aql-i sɛiɣ ugur akked uxxam n urgaz-iw. Tenna-d belli uɣalen ttkmundin-tt, ur tezmir ara ad d-tehder, urgaz-is, yeɛni, balak d amsetḥi, ur yezmir ara, neɣ ur yebɣi ara ad ixdem uguren deg uxxam, isusum. Ma d nekkini akkagi tura, aql-i tqellqeɣ daymen, ttwaliɣ lḥayat-agi, yeɛni mačči d lḥayat, mačči d tudert anda zemreɣ ad idireɣ akked urgaz-iw akkagi. Ay ttkmundin irkelli, ay d-qqaren ur xeddem ara akka, xdem akka, yeɛni d aproblème daxel. Wagi yettemcabi ar useqsi-nni amezwaru. D'ailleurs, aṭas iseqsiyen ɣef twacult, dagi ad nefhem belli tametti, neɣ timetti, la société-nneɣ, tuɣal tehlek. Tehlek axaṭer, ɣef ayɣer, ma nwali, ad nwali axaṭer imdanen beɛden ɣef ubrid n Ṛebbi sebḥanu, beɛden ɣef laxlaq u ssuluk, beɛden ɣef ṣṣber, beɛden ɣef ayen ilan zik, imdanen sɛan d tilisa, aṭas, yeɛni, lumuṛ i d-iffɣen d ijdiden, d ttawilat, aṭas, yeɛni, amɛanad, akka, wigad-agi ukk d, balak d lasbab, d ssebbat ɣef ayɣer, aṭas uguren i yellan daxel deg yexxamen-nneɣ, irkelli merra, teqriban nezmer ad nini ulac axxam ur yesɛan ara akkagi un petit problème, akkagi ugur ama meqqer, ama mecṭuḥ. Tura nekk ad s-nini i weltma-tneɣ i d-iseqsan wagi, weltma-tneɣ Samiya, ilaq ad tṣebreḍ, tzewǧeḍ 2 iseggasen ayagi, mačči aṭas, ad tṣebreḍ, ad thedreḍ, ad ternuḍ ad thedreḍ ula d kemmini akked urgaz-im, ad teqqimem, ad twalim acu tzemrem ad txedmem, anda timsal, merra merra ilaq ad teffɣeḍ yid-s, i wakken tekkseḍ cwiya lxiq ar berra, ma yella tzemreḍ, tani ma yella ur d-yettawi ara ugur, zzyara telha, ad teffɣeḍ yelha, ad thedreḍ yelha, yiwen ilaq ad yeqqim kan akken, arama amek qqaren akkagi tura ur yettizmir ara, ula d ddin iweṣṣa-d ɣef annect-agi, ula d ṣṣuḥaba ma yili ugur, ttruḥun, tteffɣen, ttruḥun am Sidna Ɛli, asmi yella ugur gar-as akked Ssayida Faṭima, iruḥ ar lǧameɛ, iruḥ ar lǧameɛ, yella, yeɛni, yerfa, tesserfa-t-id yelli-s n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewweḍ ar lǧameɛ, yeqqim dinna, yeqqim daxel lǧameɛ, d ay yellan zik, nezmer nekkni ad d-nini, yufa-t-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mbeɛd yella ay yettqeṣṣir akked-s, cwiya wawal, armi yefhem belli d yelli-s i t-id-iserfan, mbeɛd, cwiya cwiya s wawal aẓidan, s wawal yelhan, yuɣal-d ar tmeṭṭut-is, yefra wugur-agi. Akka amdan ula amdan, i wakken ur irennu ara aṭas, aṭas, ma yella akka problème yelha, ad iffeɣ, ma yella akked tmeṭṭut-is, ad iffeɣ, ad hedren di berra, ad ḥewsen, kada. Wagi irkelli d ayen yelhan, i d-ittawin lehna deg yexxamen. Aseqsi n Ṣafiya, tehder-d ɣef baba-s daɣen, tettwalim d aseqsi icudden ar uxxam. Tehder-d ɣef baba-s, tenna-d ur yelli ara akkagi, yella, yeɛni, yettqeṣṣir ukud-nneɣ, yella iḥemmel-aneɣ, yella tameṭṭut-is tettemsefham, yeɛni yella lehna, wagi qqaren-as lehna. D'ailleurs, ma iruḥ ad izweǧ yiwen, acu i yeṭṭalab i yelli-s, ad ili tawlit-is ines, acu i yeṭṭalab s urgaz-nni ad tt-yaɣen, neɣ seg uxxam. Ad s-yini nekkini mačči d cci i ḥwaǧeɣ, mačči d ssɛaya, ḥwaǧeɣ ṣṣeḥḥa d lehna. Ṣṣeḥḥa d Ṛebbi i tt-id-ittaken. Lehna d axxam-nni ad tt-id-ifken. Fiɣer xaṭer lehna d amdan-nni iṣebbren fell-ak, d amdan-nni ur d-iqqaren ara awal ittejraḥen, d tameṭṭut-nni ay walin taqcict-agi am yelli-s-nsen, ay xedmen i wakken ad tili, umi neqqar nekkni, lehna neɣ la tranquillité daxel n uxxam-nni. Akka ṭṭalab win ay yefken yelli-s, win ad tt-yefken daymen d lehna. Ɣef annect-agi, neṣṣaḥ dagi, ma yella twala belli baba-s ibeddel cwiya, twala, tenna-d ula ugd yemma, yeɛni, tenna-d, yeɛni, teẓẓay fell-as, ur iḥemmel ad yehder yid-s, ur yebɣi ara, nekkenti kif kif, wagi daymen ad d-nuɣal ar acu d-nenna d awal. Ilaq ad tehder, yeɛni, ad hedren akked ubabat-agi, ad walin ɣef ayɣer. Balak yella ssebba ur neẓri ara. Izmer yili ssebba, acḥal i yellan akkagi, ma tḥewṣeḍ mliḥ mliḥ, ad tafeḍ daymen tella ssebba, netta yeǧǧa-tt deg wul-is, mbeɛd, wagi d lḥaǧa d-ibanen. Ma d c'est des conséquences ɣef la famille, ɣef twacult. Walakin nekkni ilaq daymen ur nettruḥ ara ad neḥkem ɣef yiwen, on va le juger, bla ma nesla-yas. Ilaq, yeɛni, ur ten-tjuji ara, ur neqqar ad neḥkem fell-as, arama nesla sɣur-s, nwala ɣef ayɣer, neqqim ukud-s, nenna-yas aql-aneɣ yid-k, ma yella d ayen i k-ixuṣṣen, ma yella akka s wawal yelhan, d awal yelhan yurk i iferrun timsalt. Yurk d awal yelhan, ṣṣber, awal yelhan, u tani ad twaliḍ tagnit anda ad thedreḍ yid-s. Anda yili yelha, yefreḥ, kada, ad truḥeḍ ad tqerrbeḍ ar ɣur-s, ad twaliḍ ɣef ayɣer. D aya kan i yellan, axaṭer tanefsit n bnadem tewɛer. Yella acu tezmer ad d-tini, yella acu d-teqqar ara, yella acu tebɣa ara d-tini, yella ḥaǧa i yebɣa ad yeqqim yiwen weḥd-s, yella ḥaǧa i yebɣa ad yili d sser. Ɣef wagi ad naẓer ɣur-s s leɛqel, s leɛqel, i wakken ad nizmir ad nekcem daxel n wul-is, i wakken ad d-nessufeɣ ayen yettḥussu, ayen ur yebɣi ara ad d-yini, ad t-id-nekkes s ttawil kan, i wakken ad d-nerr daymen axxam amek yella, ad d-nerr lehna. Yiwen ad idɛu Rebbi daymen i wakken ad t-iweffeq ar lxir, xaṭer Rebbi d-iqqaren: "إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا." Ma yella Rebbi yeẓra belli daymen d nniya yelhan s wacu truḥeḍ, i wakken ad tefruḍ tamsalt, i wakken ad d-tawiḍ lehna deg uxxam, i wakken ad tɛawneḍ amdan-agi, ama d baba-k, ama d argaz-ik, d argaz-im, ama d tameṭṭut-ik, ama d arraw-ik, ma yili d nniya yelhan i tesɛiḍ, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ma yella amdan daymen yesɛa nniya yelhan, yelha, Rebbi sebḥanu yettwali-d ar wannect-agi, yettɛawan aṭas. Ɛaziz ihḍer-d ɣef wugur, ɣef iberdan. Iberdan, yenna-d, llan da ttwaɣelqen kada. Bien sûr, ilaq ad ɣelqen iberdan. Iberdan, d iberdan d laman, iberdan n laman. Amek i d-qqaren Leqbayel, iberdan d laman. Ilaq ad ldin, illa umuḍin, illa kada, i wakken amdan ur yettili ara d ssebba n lmut n umdan ay yilin deg ubrid, neɣ win i yebɣan yesɛan rendez-vous, neɣ win yesɛan kada. Wagi, yeɛni, ilaq ad naweḍ ar timsal-agi, mahma kan, iberdan ilaq ad ilin ldin, i wakken amdan ur tettruḥ ara tɣawsa, s lxuṣuṣ ma yella d nnefs, d nnefs, u nnefs-agi teɣlay ar Rebbi sebḥanu, d ṛṛuḥ. Ilaq amdan ad iruḥ ad iddawi, neɣ ad iruḥ ar ṭṭbib, neɣ d la radio yesɛa, neɣ c'est rendez-vous. Wagi daymen nekkni d awelleh kan, yeɛni nettefka-d une remarque, nekkni nerra-d s uwelleh. Ncallah, a Rebbi ad ihdu lxelq-is, ncallah, ad ihdu imdanen, i wakken ad tebɛen abrid-agi, abrid anda ad d-yawi talwit, abrid ad d-yawin lehna, ad d-yawin lxir di tmurt-nneɣ, ncallah. Ma d Maǧid, ihḍer-d ɣef asmi yella mecṭuḥ, axaṭer yenna-d, ifka-d sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, yenna-k mi lliɣ mecṭuḥeɣ, 13 n sna, nɣiɣ sin imcac, s leɛmada, yeɛni nɣiɣ-ten bla ssebba, akka. En plus, ula ḥedd ssebba, acu ara yenɣ yiwen, ɛla kulli ḥal amcic. Yenna-d, lliɣ mecṭuḥeɣ ur ẓriɣ ara, tura yettuɣal-iyi-d. Mu neqqar, yeɛni, daymen yettxemmim ɣef annect-agi, nekk ad d-nini, labud yiwen ad iẓer belli ilaq ara amdan ad yetqelleq ɣef annect-agi, axaṭer zik, amek i qqaren akkagi tura, yella mecṭuḥ ur yeẓra ara, tura yuɣal, amek i qqaren akkenni tura meqqar, yuɣal yettwali belli yeɣleḍ, ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu, u Rebbi sebḥanu yatubu ɛalayh, والله عز وجل يتوب على من تاب عليه. في الحقيقة، timsal-agi daymen akka, yeɛni, d yiwen yesteɣfir Rebbi sebḥanu, ويتوب إليه، u Rebbi sebḥanu yatubu ɛalayh. Mačči d lḥaǧa meqqren, axaṭer ur yelli ara yesɛa nniya, ur yelli ara yebɣa ad yexdem annect-agi. Donc, yeɛni, wagi ulac acu yellan fell-as. Ama muckil n temɣart n yemma-s, wagi n ṣṣeḥ, ilaq yiwen ad ihedder akked yemma-s, ilaq tayemmat ad iẓer belli lqima-ines meqqret, ad iẓer lǧennet gar iḍarren-is i tella, الجنة تحت أقدام الأمهات, iweṣṣa-d Rebbi aṭas fell-as, وبالوالدين إحسانا, win yeɛni yerḍan fell-as lwaldin ad ikcem ar lǧennet, win yerḍan fell-as lwaldin ad iɛic lḥayat karima di ddunit, ad yili di lehna, ad yili di lxir, ur neṭṭixir seg uxxam-is, ad yili lxir ad d-iṣubb ar dderya-ines. Win ay ixedmen lxir i yemma-s, i baba-s, Rebbi sebḥanu atan yerḍa fell-as. Ṛṛasul iqqar-d: رضا الله برضا الوالدين، وسخط الله بسخط الوالدين. Ma yessexḍen lwaldin fell-ak, ula d Rebbi yessexḍ fell-ak. Ɣef annect-agi ilaq amdan ad d-yuɣal ad iwali lqima n yemma-s. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-as: أمك، أمك، أمك. Ɣef annect-agi ilaq dima, dima, lɛebd ad yuɣal ar yemma-s, ad isuden ɣef uqerruy-is, ad isellem fell-as, ad s-yini aql-i dagi, ad s-iqqar semmeḥ-iyi, ula ma yella d netta i iɣelḍen, ad s-yini semmeḥ-iyi a yemma, i baba-s kif kif, ad s-yini kečč i d-irebban, kečč i yefkan tudert-ik, tefkiḍ idrimen-ik, tefkiḍ yakk ayen i tesɛiḍ fell-aneɣ. Ɣef annect-agi, nekkni daymen aql-aneɣ yid-k, ayen tebɣiḍ aql-aneɣ yid-k. Akka i ilaq. Ma d Karima, tehḍer-d ɣef win yenɣan lḥayawan ḥram, لا يجوز, u amdan ad yawi ddnub ameqqran, u Rebbi sebḥanu ur s-yettsemmiḥ ara arama itub, u yesteɣfer Rebbi sebḥanu. Lḥayawan yefka-t-id Rebbi wakken ad iɛic, wakken ad yidir, ur yeǧuz ara amdan i wakken ad t-ineɣ. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d tameṭṭut tekcem ar times af temcict i teǧǧa armi temmut. Ɣef annect-agi d leḥram ameqqran amdan ma yenɣa lḥiwan bla ssebba. Ma d Zuhra, tehḍer-d ɣef urgaz-is, tenna-d, yeɛni, tezweǧ akked yiwen d amrabeḍ, nettat d taqbaylit, mbeɛd yenna-yas jeddi-s n urgaz-is ur tt-ttaɣ ara, xaṭer tagi mačči d tamrabeḍt, kemmini d taqbaylit, nekkni neḥwaǧ tamrabeḍt ad d-tawiḍ. Netta yuɣ taqcict-agi i ɣ-d-issawlen, atan iɛac akked 6 iseggasen, tenna-d yedɛa-yas uqbel ad yemmet, i wakken ur tseɛɛu ara dderya. Dderya mačči ar imɣaren i tella, dderya tella mačči ar imrabḍen, mačči ar leqbayel, dderya deg ufus n Rebbi sebḥanu. Rebbi d-iqqaren: يهب من يشاء الذكور والإناث، ويجعل من يشاء عقيما ويزوجهم ذكرانا وإناثا. Yeqqar Rebbi sebḥanu, d netta i d-yetterẓaqen dderya, d netta i d-yettakken ama d arrac ama d tullas, d Rebbi i yettarran amdan ur yesɛi ara dderya, d Rebbi i yettekksen, d Rebbi i d-yettaken. Ulac dinna amdan ur d-yessekcam ara iman-is deg wannect-agi, ur yezmir ara, ur yesɛi ara, d'abord ur yesɛi ara irkelli ssulṭa ɣef imdanen. D Rebbi sebḥanu i d-iqqaren: قل اللهم مالك الملك يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك ممن يشاء ويعز من يشاء ويذل من يشاء بيده الخير. D Rebbi lxir deg ifassen-is. Iqqar-d d netta i yesɛan lmut, d netta i yesɛan tudert, d netta i d-yettaken, d netta i iɣennun, d netta i d-yettaken kulci deg ufus n Rebbi sebḥanu. Donc ad nweṣṣi taqcict-agi i ɣ-d-isawlen, tameṭṭut-agi ad tedɛu Rebbi sebḥanu ad tt-id-yerẓeq. Acḥal i d-yerẓeq Rebbi sebḥanu mi ɛeddan 50 snin. Asmi ad tettkel ɣef Rebbi, Rebbi ad tt-id-yerẓeq. Wagi atan ad t-id-iniɣ, u d ayen i ẓriɣ, d ayen i walaɣ. Ma yella amdan yeṭṭef deg yemdanen, d nutni i ak-d-ifken, Rebbi yezmer yeɛni ad k-iǧerreb, i wakken ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-s, i wakken ad teẓreḍ belli deg ufus-is i yella kulci. Tis tnayen, amdan ay idɛun s ddeɛwa n ccer, tagi n ddeɛwa n ccer, ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Ṛebbi ur yestajab ara ddeɛwa n ccer. Ṛebbi yestajab di ddeɛwa yilin deg-s lxir, mačči ddeɛwa n ccer ɣef yimdanen. Ad k-ikkes dderya, neɣ ad k-ikkes ṣṣeḥḥa, neɣ ad k-ikkes tazmert. Wagi d Ṛebbi i d-ittaken, d Ṛebbi i ten-ittekksen. Aseqsi n Werdiya, tenna-d acḥal ad testeɣfreḍ Ṛebbi deg wass. Ṛṛasul isteɣfir 70 iberdan deg wass. Merra yettaweḍ ar 100 iberdan. Mi qqar-d astaɣfir Llah, astaɣfir Llah, astaɣfir Llah, astaɣfir Llah, astaɣfir Llah, akka. Daymen listiɣfar-agi, d listiɣfar i d-ittawin lxir. وقال: استغفروا ربكم يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ṛebbi yenna-d ɣef yimi n Sidna Nuḥ, yenna-d: "Steɣfrum Ṛebbi sebḥanu, a wen-d-ifk lxir, a wen-d-ifk ageffur, a wen-d-ifk dderya, a wen-d-ifk." Listiɣfar yettawi-d akk lxir ameqqran. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul yeẓra annect-agi, yewweḍ yesteɣfer 100 iberdan deg wass. Yenna-yas: "Nekkini أستغفر الله في اليوم annect-agi." Ṣṣaḥaba ḥesben-as yiwen ubrid, deg yiwen akka yeqqim 70 iberdan yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu. Amdan daymen ad yesteɣfir Ṛebbi sebḥanu, steɣfir Allah, ma d-tekkreḍ, ma d-teffɣeḍ, ma ad tkecmeḍ, ma tekfuḍ taẓallit, ma d-teffɣeḍ si bayt n ṛṛaḥa, ila ɣir akkagi. يستغفر ربه. Tenna-d, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acḥal yettẓalla beɛd lɛica? Beɛd lɛica yettẓalla ccfeɛ. D ccfeɛ i tmanya rrekɛat-nni, axaṭer ccfeɛ tzemreḍ ad tẓalleḍ sin, rebɛa, setta, tmanya, mbeɛd ad txetmeḍ s lwitr. Lwitr d yiwet n terkiɛt, yiwet n rrekɛa, ad txetmeḍ taẓallit-inek. Donc, tmanya-agi tzemreḍ ad tẓalleḍ ɣef tikkelt bla ma teqqimeḍ. Ama ad nuɣal ur useqsi n Azwaw, si Waḍya, d At Buwaddu, ad neslim akk fell-asen, ar yakk timnaḍin n Leqbayel, anda ma, yeɛni, llan, ttcekkiren-d aṭas tadwilt-agi. Ncallah nekkni s yes-sen, nutni s yes-nneɣ. Ad necku akk wid ibedden fell-as, bien sûr. Idan, aseqsi-ines, yenna-d, nekkni, yeɛni, nettẓalla, nxeddem ladan, nettṣeddiq, yenna-d, llan widak xeddmen ukulli ayen, yeɛni, i d-yenna Ṛebbi, lameɛna setten izerfan imdanen, tidiyat n imdanen, tidiwin n imdanen, neɣ izerfan, ma d idrimen, ma ur yeǧuz ara. Ur yeǧuz ara, wagi ḥaram, yiwen ad yečč, yeɛni, ayen ad teččeḍ, ad k-d-yuɣal d times yawm lqiyama. Ḥaram, akka ad d-nini. Lmumen d win, yeɛni, yettarran aḍar, d win, yeɛni, ur itetten ara ayen, yeɛni, mačči d ayla-s. Ama tilawin, irgazen, yenna ttruḥun ar lǧanaza, yeɛni, s llebsa, ur d-yenni ara Ṛebbi acu n llebsa, s wacu ad truḥeḍ ar lǧanaza. Mačči akk medden ad uɣalen s uberkan, ma ur yelli ara akka di ddin. Ddin yenna-d yiwen ad yeḥzen, leḥzen yettili deg wul. Yeɛni akka, yiwen yeḥzen, yeẓra, yezmer ad yettru fell-as akka s leɛqel, ad yedɛu i win yemmuten. Ma llebsa, amek yelsa, maɛlic. Yenna-d win yeqqimen ɣef iẓekwa, yeqqim ɣef uẓekka, nenna-t-id déjà aṭas iberdan, aṭas i d-yennan belli yaǧuz. Lmuhim ur yessamas ara, amek i d-yenna gma-tneɣ Azwaw. Winna iṣeḥḥa, ma yeqqim, lmuhim ur yessamas ara amkan anda ay yeqqim, u ma yufa ad yeqqim anda nniḍen, ay axir ad yeqqim anda nniḍen. Ama win, yeɛni, yettsuɣun, yettrun aṭas deg iẓekwa, wagi yeǧuz ara, atan iban, wagi yeǧuz ara, yeǧuz i win ad yettru s leɛqel kan akka, ad iruḥ ad yexdem ddeɛwa lxir, amek i d-yenna Azwaw, yeɛni, d ayen iṣeḥḥan, ddeɛwa lxir, s ṛṛeḥma, ad idɛu i wakken Ṛebbi ad t-yerḥem. Akkagi, yeɛni, d-nusa uḥric amezwaru n tedwilt tcerɛit, ad d-nernu, ad d-neṭṭef kra isawalen. Aseqsi amezwaru n Wiza, slam-awen a Wiza. Axir fell-awen a ccix, lǧemɛa mbaraka. Axir fell-am, slam-awen. Ma yesmemt, bɣiɣ ad k-steqsiɣ deg temsalt. Anɛam. La, nɛam, dayma, la, kud d ussan-iw di xemsa di setta yid-neɣ. Mbeɛd nebḍa, kul yiwen yewwi aparti s uzemmur. Mbeɛd nekkini la kud imɣaren-iw. Yiwen iwsi-w, yella yid-neɣ. Mbeɛd, amur-is yefka-t i xuya-s, yettawi-t xuya-s-nni akken. Umbeɛd aseggas-agi, bɣiɣ ad s-gezmeɣ, ad ḍelbeɣ lḥeqq-iw nekkini, Yasin Ɛmur Ubezmur, ata wa d ayla-w, neɣ ad qqimeɣ akken lliɣ zik setteɣ akk ussan akk. Umbeɛd, ccɣel win ur s-d-yettak ara i gma-s-nni. Ur s-yettak ara, win yewwin amur-nni n win ur s-d-yettak ara, ɣas ini d amur-ik. Tezmer tabidut, tezmer xas ad s-tefk akk txuyt ad t-tɛawen, mi s-d-yettak ara tabidut neɣ taqaɛet, am ccɣel nekk yettɣaḍ-iyi ciṭuḥ bḥal ccɣel-agi. Xas ad sɛun 100, lɣaci toujours sexṣaren-iyi 100. Maɛlic, tura wagi d aseqsi-inem, nefhem-it-id, bac ur nṭewwil ara aṭas ɣef wiyaḍ ad ttṛaǧun. D aya d aseqsi-inem? D aya d aseqsi-inem, daɣen tga-t-id tikwal timeslayin, taqaḥet-iyi tlusayt-inu, ccɣel ttawɣeɣ-as-tt-id-rreɣ. Mi qqareɣ-as tugar-iyi leqder-nni daxel n wul-iw, yettqaḥ lḥal, ccɣel ma ttwaliɣ imeslayen-ines, ttmektayeɣ, mi ttawɣeɣ ad ttruɣ. Nfehhem-d. Tettmuqul akka, ṣaḥ a ccix. Nfehhem-d aseqsi-inem. Aseqsi n Sabrina, slam-awen a Sabrina. Axir, ccix. Axir, lɛafiya, xir. Tagi testeqsa wacu-ɣi. Anɛam. Testeqsa ɣef yemma, tesɛa iṣurdiyen n Fransa. Après terra-yas-ten i gma. Mi s-terra i gma, après ccɣel, akkagi ccɣel d ulac akk-agi, ccɣel yezmer-as, tekkes mi ssen akken kksen acu, ccɣel yefqeɛ ara. Après kan ccɣel yemma tewqeɛ, teqqar akken xedmeɣ, safi ccɣel mi la zeɛma s-tekkes acu, teqqar-as tmeṭṭut-is, mi la kun as-tekkseḍ ad kem-isellem. Après kan ccɣel yemma tewqeɛ, safi ccɣel i teqqam kkseɣ-as-ten, ugadeɣ ad iyi-yeǧǧ, ma ǧǧiɣ-as-ten, safi ccɣel tenṭer, ma s-d-yawi d akk ur s-d-yettawi ara, akka ma teṛwa lḥif i s-d-yettawi. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ ixdem-as une procuration, c'est ça? Naɛam. Ixdem-as une procuration. Ih, xdem-as. D'accord. Txedm-as, ccɣel ma t-iḍelben ur tt-iṭṭalaben ara, zeɛma ma yella tedder, ma temmut, safi ccɣel txedm-as un avis. Ih, txedm-as une procuration, ih. Tefka-yas, yeɛni, après, lḥeqq i wakken safi ccɣel d acu d lḥal, safi ccɣel akka, yessetma-s akka, ur ttruḥu ara ɣur-s, ddukkli, safi ccɣel. Après, yebɣa ad nẓer d acu d lḥal-is amek. Ncallah ad tesleḍ tiririt. Wala, ad nuɣal ar useqsi n Dehbiya. Slam-awen a Dehbiya. Allô. Slam Dehbiya, slam-awen. Anɛam, mselxir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Ttruḥuɣ ad ẓreɣ papa, ad t-yerḥem Rebbi, di Mduḥa. Anɛam. Ttafeɣ lɣaci xeddmen ticemmaɛin dinna. Xeddmen ticemmaɛin, ṭṭeggiren akk ar dinna timẓin, sufella-nsen, ukelli. U daɣen bɣiɣ ad ẓreɣ, puisque llant akk tineṭlin, mlalent akk gar-asent. Amek ara xedmeɣ, wamek ad leḥḥuɣ ukelli gar-asent, akk ad ɣef tidak-nni n tcemmaɛin ukelli, ayɣer i xeddmen akkagi, est-ce que ḥram, neɣ xaṭi, neɣ est-ce que ilaq ad d-neṭqeɣ ad sen-iniɣ diri acu txeddmem? Ticemmaɛin-agi anda txeddmen? Sufella n iẓekwan? Sufella uẓekka, ula d times aberkan-nni akka i yettceɛɛel sufella tneṭlin-nni. Après bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que zeɛma est-ce que ad d-neṭqeɣ, xaṭer tikwal ttsusumeɣ ma ad ttwaliɣ akken. Ur beqquɣ ara ad d-neṭqeɣ. Nefhem-d aseqsi-inem a Dehbiya. Wagi kan d aseqsi-inem? Anɛam? Wagi kan d aseqsi? Ḥaca wagi, akk ad ṭṭeggiren timẓin sufella iẓekwan. Timẓin. Ad tesleḍ tiririt tura, ncallah. Nuɣal ar useqsi aneggaru, xaṭer ur d-yeqqim ara aṭas n lweqt. Werdiya, slam-awen. Allô. Slama Werdiya, am nsel. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya. Mzeyya mi k-id-ṭṭfeɣ ass-agi. Lḥemdullah, daymen sawel-d ad d-ṭṭfeḍ, ncallah. Ṣaḥit a ccix. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Nniɣ-ak-d, nekkini sɛiɣ sin imuckilen. Amuckil amezwaru, acu-t? Amuckil amezwaru, arraw-iw zik-nni, mɛedlen urkelli, seg wasmi yemmut baba-tsen, en 2018, arrac-agi-inu mxallafen. Yeǧǧa-yas-d awal i mmi-s amecṭuḥ, xaṭer mi d-usan yeɣriben-agi, beɛden. Armi d-usan, yeǧǧa qbel akkenni ad d-asen, yehder-as i mmi-s-agi amecṭuḥ, yenna-yas f ayen i d-yeǧǧa meḥsub-it, yeǧǧa-d tlata yexxamen. Umbeɛd tlata yexxamen-agi, yenna-yas axxam-nni F4-nni, ad t-zedɣen watmaten-ik-agi yellan di lɣerba, ad t-bḍun, ad t-msufaɣen. Yenna-yas axxam-nni amecṭuḥ-inek, wagi deg wag nezdeɣ deg yessetma-k. Umbeɛd mi yenna-yasen akka i watmaten-agi-ines, mi ur t-uminen ara. Tura atni d mxallafen, umbeɛd tusa-d teslit-iw, tedda-d d wergaz-is. Umbeɛd tenna-yas, ass-nni n wass sebɛa yyam deg wayeg yemmut wemɣar-iw, truḥ temmut, terwel s imawlan-is, teǧǧa-yi gar iberdan. Tura, sli-d, Werdiya. Naɛam. Axaṭer ur d-iqqim ara aṭas n lweqt. Aseqsi amezwaru-agi ɣef trika, nefhem-it-id. D wagi kan i tesɛiḍ? Ala, yella wagi, ad d-iniɣ meḥsub yettfac umxallafen. Sli-d, tzemreḍ ad d-tsiwleḍ berra usawaḍ, ad m-d-nefk nimiru, parce que wagi d trika, ad yawi aṭas n lweqt i wakken ad m-d-nessefhem amek i ilaq. Eǧǧ-iyi-d nimiru-nwen. Sawel-d, ad m-d-fken nimiru, ncallah. Ba, ur gezzmeɣ ara i d-ifken nimiru uqcic-nni. Ur gezzem ara, ur gezzem ara, ad m-t-id-ifk, ncallah. Ad d-nuɣal ar uḥric wis sin, amezwaru, aseqsi d-yusan n Wiza. Tehḍer-d ɣef, amek i qqaren kagi tura, ɣef lḥaǧa n trika tani, yeɛni yesɛa lḥuquq gar-as akked ilewsan. Tenna-d, yeɛni, kul yiwen yewwi lḥeqq-is, lḥeqq n urgaz-iw yettawi-t gma-s. Nettat tura ad twali ma yella hal tara ad s-tini i gma-s-agi, urgaz-is ad s-yini i gma-s, ad s-d-yerr lḥeqq-is, i wakken ad testafed tameṭṭut-is yis, neɣ ala, nekk amek i ttwaliɣ, tagmat teɣleb, yeɛni lḥeqq-agi, ad teǧǧ kan akkagi, ur d-tekcam ara iman-is, wagi xaṭer gar argaz-is akked atmaten-is, ad teǧǧ-iten akken i Rebbi sebḥanu, netta ad yawi lḥasana, ma yella ur tewwiḍ ara lḥaǧa ɣer lmaḍerra, tesɛa cci, u ma yella yeǧǧa ḥaǧa i gma-s, tagmat teɣleb, yeɛni cci d tagmat i d ṣṣeḥ, ma yefka lḥeqq-is i gma-s, u teqqim tegmat, ay axir akkenni, u kan d lebɣi, akka kan yili yiwen, yeɛni, ad isimɣur idmaren-is, ad isimɣur ul-is, ad yeččur ul-is d rrḍa, i wakken ad teqqim tegmat xir n cci. Akkagi wagi ad d-nweṣṣi nekkni d ccama ara iman-is gar watmaten. Sabrina tehḍer-d ɣef yemma-s i yesɛan l'euro. Tesɛa l'euro, tenna-d tettak-it i yiwen n mmi-s, txeddem-as la procuration, wakken ala netta ay yawin idrimen-agi. Wagi ur yeǧǧuz ara ayen i texdem tayemmat-agi, axaṭer Ṛṛasul yeqqar-d: "اعدلوا بين أولادكم". Ilaq ad yexdem yiwen leɛdel gar arraw-is, ad yefk i teqcict, ad yefk i uqcic, ad yefk i dderya-ines akk amek llan, ur ixeddem ara meḥyaf, i wakken ur d-yettaǧǧa ara ugur di ddunit. Azekka ad yemmet, ad d-yeǧǧ, yeɛni, meḥyaf-agi, ad d-yeǧǧ uguren aṭas, u ad ifreq tagmat, ilaq ara ayen i texdem akkagi, ilaq ara, ilaq ad tefk aḥric-is i netta, u ad tefk yukelli i yessi-s, i warraw-is, i wakken irkul ad tent-id-tejmeɛ s wayen i tesɛa. Ur tettferriq ara dderya-ines tayemmat neɣ ababat s cci-ines. Ula ma yella yiwen yeffeɣ-as cwiya ubrid, neɣ yiwen iḍuɛ kter n wayeḍ, netta ilaq ad yeɛdel gar arraw-is, akkagi i d-yenna Nnbi i yiwen uṣaḥabi. Yenna-yas: "اعدلوا، اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم". Ma d Dehbiya, tenna-d tettruḥu ɣer Mduḥa, yeɛni, i wakken ad tẓur aẓekka n baba, ad yerḥem Rebbi baba-s, Dehbiya, baba-tsen akk i yemmuten, yakk lmumnin, u inselmen i yemmuten, ad sen-nessaweḍ ṛṛeḥma syagi ar yakk iẓekwan, ncallah, ad ilin iɣsan-nsen yakk di ṛṛeḥma n Rebbi sebḥanu. Tenna-d, yeɛni, twali ayen ixeddmen, tigi d lɛadat. D lɛadat, lameɛna acu d-nini ɣef iẓekwan, ilaq yiwen ad yeǧǧ amekkan izeddig. Wagi atan ilaq ad t-id-nini. Tura ma yella yewwi timẓin yerra-ten daxel, ulac fell-as wagi. Timẓin neɣ d lḥaǧa icebḥen akka yerra-ten sufella, wagi ulaḥ d walu fell-as. Lameɛna aẓekka yeḥwaǧ ddeɛwa lxir. Yeḥwaǧ ad yili izeddig, wagi yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d fell-as: "Ur ssamasem ara iẓekwan, ilaq timeqbert ad tili zeddiget." Ma d ayen iḥwaǧen widak yemmuten, d ddeɛwa lxir, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة", yenna-d: "صدقة جارية وولد صالح يدعو له". U akkagi i d-nusa ar taggara n tedwilt n wass-agi, ar tcerɛit, ad nedɛu Rebbi sebḥanu, wakken ad yili lxir-ines, ncallah iberdan d iberdan n laman, ncallah Rebbi d lɛaziz, lkitab lɛaziz, ncallah ad yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah ad d-isban Rebbi lḥeqq, ncallah ad d-ifk Rebbi lehna deg yexxamen, ad d-ifk ccifa s lɛejlan, ncallah tamurt-nneɣ ad tawi Rebbi laman, ncallah lmumnin, ncallah anda kkan d lxir, ncallah ad d-ifk Rebbi lxir ur neṭṭixir deg yexxamen-nsen. inselmen merra. Ncallah ad d-ifk Rebbi, ncallah, win ad d-isuffɣen tamurt-agi ar, yeɛni, ad d-aflali ar tmura n iberraniyen. Ncallah ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ncallah, amek qqaren akkagi tura, ass-agi d lǧumuɛa, ad d-ifk Rebbi nnur-ines, tafat-ines, i lmumnin anda ma llan. Akkagi, ǧǧiɣ-awen lehna, talwit, lbaraka n wass-agi, u ṛṛeḥma, ncallah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Tizi Balwa, 93.0. Larebɛa n At Yiraten, 97.2. Tigzirt, 95.6. Azeffun, 99.1. Buɣni, 96.8. Tsellem-aɣ-d i Radyu Tizi Uzzu, am uzal am yiḍ, ɣef Lemwaji FM. Radyu n Tizi Uzzu, d aɣmis n ttnaṣfa uzal. Ttnaṣfa uzal, amek i d-teslam, ttiɛad n uɣmis wis sin n Radyu n Tizi Uzzu, ar nebdu s yizwal. Aselmed n tmusniwin tijdidin deg usexdam n ttawilat atraren di ttrebga n tzizwa, usufeɣ n lɣella yelhan d la caravane n texxamt n tfellaḥt ay yebdun azekka si tama n Buzgan. Ar ass-a mazal fell-i ad tzeqqa udawi n taddart At Iɣil deg Ugni Geɣran, xas ulamma tekfa s lebni ddeqs ayagi. Tin ixxamen si taddart Iɛzuzen di Larebɛa n At Iraten iceɛlen lgaz i tikkelt tamezwarut lḥedd i d-iteddun. Tiwizi i usizdeg d ucebbaḥ n tezniqin n taddart Tala Ɛmara ɣur d-ffɣen imezdaɣ i ddurt tis tlata. Adal timlilit n wass wis sebɛa n talɣa gar la JSK l'Entente n Sṭif ad tettwawexxer ar wass n lḥedd, ad d-yili ɣef 5 n tmeddit deg wannar Ɛumar Ḥmadi di Buluɣin. Azul merra fell-awen ɣer ttfaṣil.